C'hwi zo bet e skol e Plougouloum ivez? Ya? Ho taou? Oui. Ya. Me zo e Castellier. Castellier? Prizon on. Collège. Ah ya? Priz-kêr. Ah ya? Ya. Ah ya. Des vamm da vont da welet da poent-se. Oh là là. Da welet gant da vont ivez. Voilà. Comment graet va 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 cinquième pe va troisième va quatrième. Oh, il n'y avait pas d'orientation. O kemet ar seminaire a gonte. Ah ya. Voilà, re meus ober ger. Ah ya, ya. N'on ket kalz a dud e vont d'ar skolaj a poent-se, hein? Oh, an dia pa a Blougoul, Ah ya? Ya. Ya, met ar braz eus an dud a zea da Saint-Jean-Baptiste hag e chomen a Ah ya, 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 ya. Bras Saint-Jean-Baptiste daou, an prizon veritap. Ah ya. Fou. Bemdez en oferenn dec'h mintin. Ya, ba, em eus ket... Sevet da bemp eur hanter aze. Ben, les futurs prêts. Ba ya. Eh, poent dre eo abred. Ah ya, o di, di voutrennet e ganto. Hag a brofesourien lesanvet tout. Ah ya? Ya, tout, bidoull, polka, oh, tout, tout, tout. Ar kemet unan n'en ket, hag hennezh eo Pousigo ivez, prof de philo, en en ket lesanvet, en em eus ket klevet amañ den evel a Oh. Ar re oa beleien tout, quoi. Hein? Ar re oa beleien tout. Ar beleien tout, ya. Ah, ya. N'oc'h ket, n'oc'h ket, n'oc'h ket er sivil hag eo ar vaouez c'hoazh. Ha bez' e oa memestra. Ya. Unan. Un cinq, un sixième aussi. Ah ya. Ben, d'ar poent-se deuet ket ar gêr eme just pour les, les vacances. Oui. Ja. En daar hebben we miz, da jou, er jou be miz op op, Er jou bep miz. Ah, ya. Da zont d'ar gêr? Ja. Ja, maar dan rood daar bij nog. Ah ya. Ya, met dont a rea an tad hag ar vamm d'ober un tamm tro hervez an amzer memestra, nann? Oh, pa veze ar vamm ec'h ober kastell deut da ac'hanon quoi, met Oui, Marcel, Marcel, oui. Oui, ben me da verz e en vez obédir me a wech, oui. Hag an dra blije ket deoc'h neuze? Toare, oh, teus ket latin bet bet em eus an da abaoe? Ha greg, gregach, po. Ah, ya, ya. Saoz, na saoz, saoz a her c'hoazh. Tamm saoz ivez, ya.